Right, imizuzu masiyenzi beyi-5 ngoku ibethele intsimbi ka-10 o'clock. Sincokola ke ngoku noKhansila Cengani phantsi ke kwe-Build Up campaign towards the launch of winter initiation season. The Eastern Cape House of Traditional and Khoisan Leaders, in partnership with the PICC, the Chris Hani District and Enoch Mgijima local municipality, will be officially launching the start of the 2026 winter customary main initiation. Sincokola ngaloo nto ke namhlanje ukhona yena simbambe ngomnqaba. Mhlekazi, masibulise ukuthi sikwamkele. Inkosi ngokubona nathi enkqubeni namhlanje. ngakumbi abahlali base-Chris Hani municipality kuzo zonke ezi-local municipalities oyo late kulise kakhulu ke kodwa kubaphulaphuli emakhaya kuleli xesha. Inkosi kakhulu tata, siyabulela nathi wethu ngokwenza ixesha nathi namhlanje. Khansila, namhlanje eChris Hani District Municipality kuqhubeka ntoni malunga nolwaluko lwasebusika? Kakhulu abaphulaphuli. Okokuqala ngatsho ukuthi umphakathi wase-Chris Hani sihlala sikulungele kakhulu ukoluswa kwabantwana ngawonke amaxesha kwaluswa. Noba kusebusika noba kusehlotyeni, kuba ulwaluko kakhulu lubanjwe ebusika luphinde lubanjwe nasehlotyeni. Ithetha nje ke msasazi izinto zime ngokume siqinisekisa ngamalungiselelo olwaluko lwasebusika kulo nyaka abasijonge kwelo xesha. Kusukela izolo ke msasazi koko siqhuba ne-awareness campaign apho siqinisekisayo ukuba izikolo zokwalusa zonke zibhalisiwe msasazi and zisemthethweni. Kufuna nasinye isikolo esilegal apho eChris Hani zonke zibhaliswe zisemthethweni. So siqinisekisa loo nto. Kanjalo ke sifundisa ngeefoms ezibhaliswayo kubazali abaza kolusa abakhwenkwe abazawuya esuthwini. Ezi foms ke msasazi abaphulaphuli bazawukhumbula uba ngaba abantu esijikeleza kubo asifani ngoku. Zikhona iindawo ezizifakeleleyo kuzo, zikhona iindawo ezingafakelelwanga kuzo. Ezi foms zibizwa ngoba ngoo-red holders. Zona ke zinamahluko njengoba besenditshilo msasazi. Siqinisekisa into yoba ke ngoku abantu bakuthi baya-andastenda ezi foms kumele zifishwe ingakumbi abo banabantwana abaza koluka. Okwesibini, izikolo zethu esikweni semthethweni. So kwenzeka loo nto apha eChris Hani kubhizi se-awareness campaign ukulungiselela ke olu lolwaluko lwasebusika. Inkosi kakhulu Khansila Cengani, siyabulela kakhulu. Mhlawumbi omnye umphulaphula uzawubuza tata uba ingaba oku kuququzelela kungaka nikwenzayo niphithizela nje yenye yenxalenye ze-launch yobana niyalontsha ngoku ngokusesikweni uloluko ingakumbi lwasebusika? Ewe kakhulu unyanisile umphulaphula onocinga ngolo hlobo. Kuba msasazi ngomhla wethoba kule nyanga kodwa ngokusesikweni ulwaluko lwasebusika bantu baseChris Hani apha eSomandi eTofula sports center. Izawuqala ke kule nto zokuyilaunch le 15 yethoba kusasa. So unyanisile umphulaphula onocinga ngolo hlobo. Mhla wethoba kule nyanga silapha eTofula e-Enoch Mgijima local municipality ilontsha khona ulwaluko lwabantwana kule nyanga yesilimela, ulwaluko lwasebusika. Ubambisene ke njengoba usatshilo xa ubuqala, ubambisene nendlu enkulu neenkosi zamakhoyisani, ubambisene ne-provincial education coordinating committee, urhulumente waseChris Hani okhokelwe lolwaluko education team kuzo zonke nee-local municipalities initiation team esikolo. Sinalo nkqubo ngomhla wethoba apha e-Indoor Sports Center apha e-Enoch Mgijima. Right. Yeah. Khansila Cengani, kuyabonakala into yobana ule naligangatha ngokwenene nikulungele uba noko singaliculela gwijo lithi mabaye bephila baphinde babuye bephila. Indeed apha eChris Hani bazawuya bephila baphinde futhi babuye bephila. I just want to assure umphulaphuli ngaloo nto leyo. Inkosi kakhulu umsasazi abaphulaphuli. Umsasazi elaphulo bahleli kulo yatsho bantu baseChris Hani bantu cellphone lesiphulo. Bantwana bethu baye bephila babuye bephila.
kulungele ukujongana nalo mcimbi wolwaluko ngakumbi apha eKrisani. Lo mhla ke wokulonta ulwaluko sasazusesikweni uza kuqinisekisa loo nto izizwe zonke ezalusayo ngakumbi kulo lonke eli laseMpuma Koloni. Abantwana mabaye bephila babuye bephila kulungele isingatha somcimbi ngoba sihleli kakade siqhele ukwenza njalo. Mhlambi ulwaluko apha eKrisani Councillor luqala nini and luzawuphela nini na? And usiphe nje namazwi okugqibela in closing. Baphulaphuli emakhaya abazali abanabantwana abazakulusa ulwaluko lwamakhwenkwe angekho sesikolweni kubalulekile ukuqalisa ngomhla wesibhozo kule nyanga yesine lapha kuJuni. Abantwana abangekho sesikolweni, in other words abantwana abangafundiyo, babalulekile ukuba kusukela ngomhla wakazi wesibhozo kule nyanga sikuyo bangaya esibhedlele. Ukanti abasesikolweni bona abantwana silindele okokuba lapha efundweni kuqalwe ngomhla 19 nge-19 apha kuJuni. Okay. Ulwaluko luyaqala ngomhla wesibhozo ebantwaneni abangafundiyo. Abantwana abasesikoleni njengoba kubhalwa ngoku ngomhla we-19 kuvulelekile ulwaluko. Siyafuna ke msasazi njengoba sisoloko sisitsho ishumayela into enye nokubongoza uluntu lonke oluchaphazelekayo ulwaluko lwabantwana. Qinisekise into yokuba ludlala indima yalo. We must take responsibility for abantwana bethu nabazali. Ngomhla ke ngokwe-19 zonke izinkcukacha ezichazayo kokuba sizakuba sebenza ntoni, kuzabe kusenzeka ntoni, kulindeleke ntoni, sizawudakanywa kulaa loo nto. Siyafuna bantu bakuthi let's take responsibility ngobomi babantwana bethu, bazali, oomama, ootata, oomaluko, iinkosi, wonke umntu ugadwe abantwana. Khaleli uba ngoba kubekho namnye bekule sokuphulukana nawo kule sizwe sizawungena kuyo apha eweni. Ndiyacela ke bantu bakuthi ubhongozane uba masisebenzisane, iingciki ziwenza umsebenzi kakuhle, amakhankatha awenza umsebenzi kakuhle, abazali abolusayo babagade abantwana babo bangaxhomekeki kuloo makhankatha okanye kwezo ncika. Nawe njengomzali ndiyabathe inxaxheba ngomntwana wakho. Ndiyafuna ingakumbi kootata. Ndiyayazi bakhona amakhaya angenabo ootata, kodwa bakhona ootata elalini. Akukho bantwana bangenatata. Angangabikho ngutata kuba ngabantwana besizipareta. Kodwa abantwana xa besesufundini masosili kuba ngabantwana abangenawutata. Xa singootata elalini singootata babantwana basesufundini. So siyafuna ke msasazi ukuthi bonke abantu bakuthi masibambisane ngalo msebenzi. Abantwana bethu baye bephila babuye bephila. What? That was uJongumzi Cengani suka ke yena ke kumasipala eKrisani District Municipality oluke luqhogwano lwe-Eastern Cape House of Traditional and Khoisan Leadership in partnership with PICC, the Krizani District as well as umasipala wasekuhlaleni Enoch Mgijima bezawukwenza ke i-launch yolwaluko lwalona unyaka. Utshilo ke ukhansila esithi ke mabaye bephila baphinde ke babuye bephila bona ke bengumasipala iKrisani bazawuqinisekisa into yobana ke ngenene nangenyaniso iyenzeka loo nto. Khansila, siyabulela tata kakhulu ngexesha lakho benemile mandi. Alright, bizuzu 14 ibethile intsimbi ka-10 o'clock yuri yethu yesibini kamasaka